Cześć, witam Was na naszym rynku energii, gdzie moją misją jest zwiększanie wiedzy i świadomości na temat rynku energii. W tym filmie zobaczysz dane i analizy cen energii z lipca 2025. Na początku proszę zapoznać się z disclaimerem i zobaczmy, jak kształtowały się ceny spotowe w lipcu w całej Europie. I tutaj mamy przede wszystkim wzrosty miesiąc do miesiąca w większości krajów. W Polsce ceny wzrosły z 82 euro na 102 euro, więc jest to zmiana o 21 euro, około 26%. W Niemczech ceny również wzrosły nawet o 24 euro, jeszcze więcej niż w Polsce miesiąc do miesiąca. W Czechach i na Słowacji również zanotowaliśmy wzrosty około 20%. Natomiast we Francji ceny wzrosły dość mocno, aż o 40%, 41 euro do 58 euro. Więc zobaczmy, że mamy dość spore wzrosty z lipcu w stosunku do czerwca. Mieliśmy dość spore fale upałów, wysokie temperatury. To wzmocniło popyt na energię ze względu na klimatyzację. I pamiętajmy też, że niektóre elektrownie nie mogą działać z maksymalną wydajnością podczas tych ekstremalnych upałów, a inne mogą nie być w stanie działać z powodu ograniczeń środowiskowych, takich jak na przykład zbyt wysokie temperatury wody chłodzącej w rzekach. Polska była jednym z najdroższych krajów. Jedynie tutaj widzimy, że drożej było na przykład w Rumunii, na Węgrzech czy w Chorwacji, natomiast cena ponad 100 euro średnio jest dość tutaj zauważalnie wysoką ceną. Następnie przejdźmy do cen w każdym dniu w Polsce. Tutaj mieliśmy dość małą zmienność. Ceny wahały się od 320 do 520, więc tutaj nie było dużych ani wyskoków, ani bardzo niskich cen. Minimum to było 322, maksimum 526 zł. Ceny zauważalnie niższe oczywiście w niedzielę, natomiast miesiąc tak naprawdę bardzo stabilny. Średnia cena na spocie to było 438 zł i 51 groszy średnio. Następnie przejdźmy do cen godzinowych. Pamiętajmy, że każda godzina ma swoją cenę na giełdzie. Warto zużywać tą energię wtedy, kiedy ona jest najtańsza. I tutaj widać, że w tym roku już dużo ludzi na taryfach dynamicznych ładują samochody w tych okresach bardzo niskich cen. Zmiana miesiąc do miesiąca. W lipcu mamy zauważalne wzrosty, głównie właśnie w tych okresach od 10 do 16. W czerwcu były bardzo niskie ceny, było bardzo dużo wiatru jak na czerwiec, też sporo fotowoltaiki. Natomiast już w lipcu mamy ceny wyższe. Do czynników dokładnie przejdziemy w dalszej części filmu. Natomiast co warte zauważenia, ceny na przykład w godzinie 21 w szczycie średnio spadły, więc tak naprawdę ten wzrost cen był głównie tutaj w środku dnia. Nie był to równomierny wzrost ceny w off-peaku rano. Od 1 do 6 również wzrosły, ale tylko niewiele. Natomiast właśnie ten szczyt cenowy o 21 średnio się obniżył. Średnie ceny, jakie były najniższe, no to około 232 zł za megawattogodzinę o godzinie 14. Więc tutaj nie spadliśmy poniżej 200 zł średnio. Więc można powiedzieć, że były to dość wysokie ceny jak na lato. Następnie zobaczmy relację średniej ceny godzinowej procentowo do średniej ceny base. I tutaj ten profil się zdecydowanie wypłaszczył. Tak jak w czerwcu ta proporcja zmienności była bardzo duża. Ceny w szczycie produkcji PV to było tylko 2 lub 3%. Natomiast najdroższa godzina 21 to była aż 251% średniej base'owej. Natomiast już w lipcu mamy dużo bardziej płaską strukturę. Maksymalna cena to było tylko 190% ceny średniej. Natomiast ceny najniższe od 13 do 15 to było około 53-55% średniej base. Zobaczmy jeszcze tutaj korelację cen dobowych oraz produkcji z odnawialnych źródeł energii. I tutaj nie było tak dużej właśnie zmienności zauważalnej, mimo że czasami
OZE dawały nawet 40%, 43% zapotrzebowania na energię, na przykład 3 lipca, natomiast ceny wtedy wcale nie były aż takie bardzo niskie, a szczyty cenowe poziomy około 520, na przykład 7 lipca czy tutaj 8 lipca, no to tutaj już mamy zdecydowaną relację. Wtedy produkcja OZE wynosiła tylko 20% zapotrzebowania na energię. Spójrzmy teraz, jak kształtował się rynek terminowy pod koniec lipca i tutaj mamy trochę przesunięcie w górę na krzywej terminowej. Natomiast przejdźmy jeszcze po kolei przez miesiące i tutaj widzimy, że sierpień jest wyceniany na poziomie około 417 zł, wrzesień 419 zł. Natomiast co ciekawe, lipiec handlowany był na rynku terminowym, w czerwcu na poziomie 400 zł, natomiast spot rozliczył się wyżej, 438 zł. Kwartał czwarty jest na poziomie 427 zł, natomiast przyszły rok jest wyceniany na poziomie 423 zł, a rok 2027 425 zł, więc mamy dość stabilną strukturę cenową. Widzimy, że ceny oscylują praktycznie przez 2 lata i kwartał w okolicach 425 zł. I jak to się zmieniało w lipcu? Zobaczmy, że ceny na rynku gazu w pierwszej połowie miesiąca troszeczkę rosły, następnie troszeczkę spadły i pod koniec miesiąca wróciły znowu na poziom około tutaj 160-170 zł za megawattogodzinę, więc ta zmienność nie była duża. Na rynku uprawnień do emisji CO2 również ta zmienność nie była zbyt duża, był tak naprawdę ruch boczny w pierwszej połowie miesiąca, lekkie spadki, natomiast zauważalny wzrost był w ostatnim tygodniu lipca, gdzie te ceny przez 2 dni urosły około 10 zł, więc to już było zauważalny wyskok. Jeśli chodzi o średnie poziomy, no to miesiąc do miesiąca te ceny na gazie spadły o około 4% na kontrakcie rocznym i około 9% na spocie. Natomiast uprawnienia do emisji CO2 średnio zanotowały spadek o 7 zł. Było to 2%. Jedynym surowcem, który średnio urósł w lipcu, to był to węgiel. I tutaj z ciekawych informacji, no to w lipcu przyjęto przepisy o wymogach magazynowych w Europie i wydłużono okres właśnie na osiągnięcie progu 90% napełnienia magazynów i dano możliwe odchylenia na poziomie około 10% przy trudnych warunkach rynkowych, więc to można powiedzieć nie tworzy zbyt sztywnej presji na napełnienie magazynów na dany poziom, na dany dzień, więc też ten rynek tutaj nie miał zbytniej presji, żeby mocno rosnąć. Geopolitycznie też sytuacja się na Bliskim Wschodzie po tym wyskoku czerwcowym w miarę ustabilizowała, a na uprawnieniach do emisji CO2 inwestorzy spekulacyjni zmniejszyli swoje pozycje netto około 40%. Jeśli chodzi o model wyceny energii elektrycznej, to tutaj przyjrzymy się na cenę z punktu widzenia elektrowni konwencjonalnej i będziemy patrzyli, czy jej opłaca się sprzedawać kontrakt roczny na przyszły rok, czy też nie. Jeżeli jej się nie opłaca, no to wtedy ta cena jest raczej bliżej niższego poziomu zielonego i wtedy ta podaż może być ograniczana. Natomiast jeżeli elektrowni opłaca się mocno sprzedawać kontrakt na przyszły rok, czyli ma dobrą na tym marżę, czyli wtedy ta linia żółta jest bliżej linii czerwonej, no to możemy się spodziewać, że będzie na tym poziomie cenowym dość sporo podaży, więc ceny albo się utrzymają, albo raczej będą spadać. A w lipcu zanotowaliśmy tak naprawdę ruch boczny na cenach energii na kontrakcie na przyszły rok. Była bardzo mała zmienność. Można powiedzieć, że trochę wiało nudą. Tutaj ceny modelowe się troszeczkę zmieniały w zależności od kosztów zmiennych, a rynek nie za bardzo na to reagował. Natomiast tutaj pod koniec lipca, 29-30 lipiec, tutaj model zanotował dość dynamiczny wyskok o około
10-15 zł. No i rynek też energii to troszeczkę uwzględnił. No i pod koniec lipca jesteśmy praktycznie w połowie znowu range'u, więc tutaj nie ma silnego sygnału na żadną ze stron. Jeśli chodzi o strukturę wytwarzania energii elektrycznej w Polsce w lipcu, no to wygląda ona następująco. Na pierwszym miejscu nadal węgiel kamienny 3,7 terawatogodziny, na drugim miejscu węgiel brunatny 2,7 terawatogodziny produkcji i na trzecim miejscu mocna fotowoltaika 2,5 terawatogodziny, na czwartym miejscu gaz ziemny 1,6 terawatogodziny i wiatr 1,3 terawatogodziny w lipcu. W kontekście procentowym, no to mamy wzrost udziału tutaj węgla i gazu miesiąc do miesiąca. Największe spadki zanotował wiatr, spadek z 17% w czerwcu na tylko 10%. Natomiast pamiętajmy, że to raczej ten czerwiec był wyjątkiem, a lipiec to jest raczej tutaj norma. Jeśli chcesz sprawdzić, czy można obniżyć koszt energii w Twojej firmie, na przykład poprzez ceny giełdowe TG, to zapraszam serdecznie do kontaktu ze mną. Wykonam dla Ciebie analizę i spróbujemy wspólnie ustalić strategię działań tak, aby te oszczędności były zauważalne dla Twojej firmy. Przyjrzyjmy się teraz danym fundamentalnym po to, aby zrozumieć, od czego zależy cena energii, dlaczego te zmiany miesiąc do miesiąca i rok do roku wystąpiły i przyjrzymy się zapotrzebowaniu na moc, zobaczymy import i eksport energii elektrycznej w Polsce, a później szczegółowe dane a propos produkcji z OZE. Natomiast koszty produkcji energii z paliw kopalnych już omówiliśmy wcześniej. Na pierwszy rzut idzie krajowe zapotrzebowanie na moc i tutaj mamy w końcu wzrost miesiąc do miesiąca, tak jak poprzednie miesiące od lutego to był systematyczny spadek popytu na energię w Polsce, natomiast w lipcu już zanotowaliśmy wzrost tego zapotrzebowania miesiąc do miesiąca i jest to poziom około 17,2 GW średnio, natomiast to jest nadal spadek rok do roku, natomiast ten spadek rok do roku już nie jest taki duży. Więc tutaj popyt jest pierwszym czynnikiem, który wpłynął na wzrost cen energii miesiąc do miesiąca. Jeśli chodzi o dynamikę roczną, no to ona jest cały czas na poziomie ujemnym około 4 czy 5%. W zakresie wymiany międzysystemowej w Polsce w lipcu zanotowaliśmy średnio import energii do Polski na poziomie 389 MW, więc zobaczymy, że ta cena w Polsce była dość wysoka na tle tutaj krajów ościennych i to tutaj wymuszało, czy to prowadziło do importu energii do Polski tak, aby te ceny się troszeczkę obniżały i importowaliśmy energię głównie tutaj ze Szwecji czy z Niemiec, z tańszych rynków. W kontekście produkcji energii z wiatru, no to w lipcu było to około 1,6 GW średnio i 1,2 terawatogodziny, więc zobaczmy, że ta produkcja była w miarę podobna jak w poprzednich latach, natomiast jest to duży spadek miesiąc do miesiąca, gdzie ten czerwiec, tak jak mówiłem wcześniej, był wyjątkowy, była to raczej anomalia, gdzie ta wiatrzność była bardzo, bardzo wysoka. Jeśli chodzi o capacity factor, czyli taki wskaźnik efektywności produkcji z tutaj technologii wiatrowej, to wyniósł on 15,3% w lipcu i jest to tak naprawdę poziom w miarę stabilny, podobny do poziomów w czerwcu i w lipcu w poprzednich latach, nie licząc tego czerwca 2025. W zakresie ceny spotowej, jaką technologia wiatrowa mogła osiągnąć w lipcu, no to było to 95% ceny base, więc był to dość wysoki poziom. Spójrzmy, że jest to wzrost miesiąc do miesiąca oraz wzrost rok do roku. Rok temu było to tylko 85% base'u, natomiast teraz
to było aż 90% base'u, więc tutaj widać, że wiatr osiąga dość dobre ceny spotowe w tym roku. Moc zainstalowana w wietrze to już jest według PSE 10991 MW, więc mamy lekki dalszy wzrost, a z kolei produkcja z wiatru w ostatnich 12 miesiącach również zanotowała wzrost i wynosi już około prawie 2,6 GW średnio. Następnie przejdźmy do fotowoltaiki. Tutaj zobaczmy, że w lipcu produkcja spadła miesiąc do miesiąca o około 100 GWh. W lipcu było to średnio 3,3 GW. No i zobaczmy, że produkcja jest praktycznie taka sama jak rok wcześniej, mimo że tej mocy zainstalowanej dość sporo przybyło, więc to zobaczymy dalej na wykresie. Natomiast zobaczcie, że przybywa mocy, natomiast już tej produkcji w lipcu nie było więcej. Warunki atmosferyczne nie były bardzo dobre. No i też pamiętajmy o redysponowaniu, o wyłączeniach produkcji z PV przez operatorów sieci. To widzimy doskonale na wskaźniku Capacity Factor, na wskaźniku efektywności pracy, że on tak naprawdę mocno spadł tutaj w lipcu rok do roku. Jest to zasługa głównie, powodem jest głównie to redysponowanie czy wyłączanie fotowoltaiki w okresach nadpodaży produkcji z OZE. Więc mamy dość niski tutaj wskaźnik Capacity Factor, który trzeba uwzględniać, że ta sama moc zainstalowana produkuje troszeczkę mniej energii. W kontekście cen spotowych capture rate, to mamy dość dobry wynik, jeśli chodzi o fotowoltaikę w lipcu. Aż 73% ceny base'owej osiągnęła technologia PV i jest to dość ciekawy przykład, bo jest to pierwszy miesiąc w tym roku, gdzie ten wskaźnik rok do roku rośnie. W lipcu poprzedniego roku było to 65% base'u, natomiast w lipcu 2025 było to aż 73% base'u, więc dobry wynik, zauważalnie wyższy też niż miesiąc wcześniej, gdzie tutaj PV-ka miała bardzo, bardzo trudne warunki, bardzo niskie ceny były na spocie. Moc zainstalowana PV to już jest 23 371 MW, więc mamy dość spore tutaj przyrosty i rok do roku to są praktycznie wzrosty o 4,1 GW, więc zobaczcie, 4 GW więcej mocy, produkcja energii praktycznie tyle samo rok do roku. Po analizie zapotrzebowania importu energii do Polski oraz produkcji z OZE zobaczmy, ile energii elektrycznej musiały jeszcze wyprodukować elektrownie na węgiel czy na gaz ziemny. Tutaj mamy produkcję z jednostek wytwórczych centralnie dysponowanych. Osiągnęła ona w lipcu 9300 MW, więc zobaczcie, że jest to dość spory wzrost w stosunku do poprzednich miesięcy. Tylko niewielki spadek rok do roku, więc tutaj widać, że to był też jeden z czynników wzrostu cen energii na spocie, gdzie te elektrownie musiały jak na lipiec dość sporo tej energii wyprodukować. Następnie przejdźmy do magazynów gazu. Jest to ważny czynnik wpływający na ceny gazu, a pamiętajmy, że ceny gazu mają spore przełożenie na też ceny energii elektrycznej. I tutaj te magazyny idą w dość dobrym tempie. Jest to poziom pod koniec lipca 68%. Średnia 10-letnia na ten moment czasu w roku to jest 72%, więc jesteśmy lekko poniżej średniej 10-letniej, 4 punkty procentowe. Natomiast to tempo wydaje się być cały czas w miarę pod kontrolą i idziemy od kilku miesięcy w miarę równym tempem. Ok, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas. Zapraszam serdecznie do subskrybowania mojego kanału, tak aby być na bieżąco oraz do komentowania czy zadawania mi pytań odnośnie rynku energii. Zapraszam również do kontaktu ze mną w zakresie
optymalizację kosztów energii, niższych stawek dla firm, piszcie śmiało na kontakt@naszyrynkenergii.pl oraz do mnie na LinkedInie. Pozdrawiam serdecznie.